Bernilainya aku? Seharusnya kamu tahu. Arus waktu tidak menunggu siapapun. Ketika kamu melihat kegelapan, kegelapan akan menatapmu kembali. Apakah kamu ingin berteman dengan Nana? Demi kemuliaan. Akulah Jin, dan aku takkan mudah dikalahkan. Kali ini kita berpetualang kemana, Dex? Dapat! Kau dalam masalah sekarang. Jangan sentuh harta. Pemenang yang setidaknya harta karun ini aman. Oh. Aku membayar untuk membuat jubah ini tahan semburan api naga. Menyingkir dari sini! Tembakan beruntun! Dapat! Pencuri? Padahal aku cuma mengubahnya dari barangmu menjadi barangku. Kau membuat Dex kesal. Terima akibatnya.
Jangan sentuh hartaku. Dapat. Dapat. Ya. Menyingkir dari sini. Tembakan beruntun. Hah, kau kalah telak. Kemana tujuan kita selanjutnya? Everly? Oh, Eruditio? Ya! Kebingungan? Tiada hari tanpa menjarah sarang naga. Kau membuat Dex kesal. Perkenalkan temanku, Deximus Mechanicus Burnicus. Atau panggil saja Dex. Dapat! Ini pasti seru sekali. Terima akibatnya. Sungguh berkilau. Menyingkir dari sini. Kau membuat Dex kesal. Dapat. Kau dalam masalah sekarang. Kebingungan? Dapat. Ya. Aku bukan mencuri, tapi meminjam untuk selamanya. Ini pasti seru sekali. Tembakan beruntun. Dapat. Jangan sentuh hartaku. Kau membuat Dex kesal. Satu lagi untuk masuk ke koleksiku. Aku membayar untuk membuat jubah ini tahan semburan api naga. Terima akibatnya.
Mencuri? Padahal aku cuma mengubahnya dari barangmu menjadi barangku. Sungguh berkilau. Kebingungan? Tembakan beruntun! Kebingungan? Dapat! Menyingkir dari sini! Kebingungan? Kau dalam masalah sekarang! Kemana tujuan kita selanjutnya? Everly? Oh, MDTO? Perkenalkan temanku, Deximus Mechanicus Burnicus. Atau panggil saja Dex. Satu lagi untuk masuk ke koleksiku. Kebingungan? Terima akibatnya. Terkadang aku bahkan kagum pada diriku sendiri. Keberuntungan berpihak.